Lu live, gue record aja. Oke, mantap. So guys, hari ini di hadapan kita ada tamu spesial. Iya. Terutama bagi seorang MGTK ini, dia nggak bisa tidur, nggak bisa makan guys. Mau ketemu idolanya ini guys. Akhirnya ketemu juga kita. Ternyata Ustadznya badannya gede juga Ustadz. Ya itu. Memang besar. First impression saya, gede tinggi. Enggak, kalau saya sudah tahu sih sebenarnya. Karena yang ada di ceramah Ustaz kan selalu tuh. Ah. Nah, apa namanya orang apa istilahnya kalau gosip di Malaysia bilangnya itu apa? Cakapnya. Dia memang sebut, dia memang datang dia sebut, itulah ayat dia. Kalau Samsul debat lalu aja. Iya ya itu. Tinggi. Nah di sini Bisik-bisik. apa namanya kalau apa istilahnya itu kalau gosip di sana? Mengumpat. Mengumpat untuk Iya cerita. kan gosip ini mungkin infotainment. Nah itu yang jadi pertanyaan. Dia gosip ni ialah bergosip dijadikan istilah kalau artis tu infotainment lah. Iya. Tapi dalam masyarakat Melayu, gosip ni kalau dia sebut gosip tu bercakap perkara-perkara yang sensasi. Oh iya. Sensasi. Mungkin kita langsung, saya mau tanya mungkin langsung ke personal Ustadz Samsul Debat. Ustadz Samsul Debat ini kan dia ceramah segala macam kan dia unik, dia lain daripada yang lain. Misalnya dia bisa bilang dari sekian yang pernah saya reaksi lah gitu. Tadi punya keunikan sendiri. Apakah Ustadz punya referensi tertentu? Apakah ada seseorang yang mempengaruhi Ustadz sampai segini? Apakah itu berjalan flow begitu saja gitu, mengalir begitu saja gitu? Sebenarnya ada satu ketika waktu makhluk asing tu datang ke tak ada. Kau tanya macam pemberita apa tu. Lu nanya kayak TV gitu. Dia kalau tanya saya personally arwah ayah saya lah. Arwah abah saya. Dalam keluarga tu arwah abah saya adalah manusia yang paling humor lah. Kalau dia bercakap tu dia tak banyak cakap, tak banyak bicara, tapi sekali dia bicara tu kalau dia keluar pada mulut dia tu benda yang memang menghiburkan. Humoris. Ya. Tapi biasanya tipe orang tua tipe humoris, dia kan masih nggak tegas gitu. Maksudnya, tapi kok dia bisa mendidik seorang Ustadz Samsul Debat ini? Tegas. Waktu dia nak pukul kita, pukul dia. Berarti dia mana disiplin jaga. Tapi kalau bukan kata 24 jam dia humoris kan, tak adalah sampai mandi pun ketawa seorang tak adalah. Tapi dia seorang yang jaga disiplin. Tapi kalau kita tengok ayah kita balik daripada kerja ke, dia keluar, kita tengok dia, kalau tengok dia mood dia apa, kita jangan kacau dia. Faham. Tapi kebanyakan masa dia menghiburkan lah. Kalau kita bercakap dengan dia tu, dia tak jarang serius lah. Jadi yang lebih berkesan kesan kepada saya dan adik-beradik saya semua macam tu. Semua adik-beradik pun bercakap macam saya. Semua keluarga? Semua macam tu. Dia macam sumpahan macam tu. lima orang. Saya ada 5 beradik. Ya. Samsul Amri saya, Samsul Fazli, Samsul Hafiz, dan adik yang 2 lagi kembar. Yang kembar. Samsul Hafizi, Samira Hafizah. Jadi semua kalau bercakap tu, tetapi yang paling kalau berkumpul number 1 Samsul Amri lah. Di kalangan kawan-kawan pun memang dah tahulah. Saya dulu kalau di waktu di universiti, waktu di college, saya ni sukan. Bersukan. Basicnya sukan sepak bola dengan sepak takraw. Wah ini dia kan lebih ke ini konten dia sebenarnya Ustaz. Sport yang ada di Malaysia gitu. Jadi kalau bila saya main sepak takraw, kalau bila main, saya duduk dekat luar, saya pun pemula suka. Nampaknya kawan-kawan gelak. Apa istilahnya ni? Sengit sekali pertandingan pada hari ini. Apa sudah terjadi dia? Kawan-kawan diamlah, dia marah kan. Ustaz tipe orang-orang yang kalau ada di tempat yang sering nongkrongan tuh ada satu orang yang sering idenya yang apa sih
yang konyol lah emang istilahnya. Dia menghidupkan suasana. Ya. Ini Ustaz sih punya kayak gitu. Memang harus ada yang kayak gitu sih. Enggak, kalau saya pribadi Ustaz melihat Ustaz itu, memang kalau di ceramah mungkin apa humornya nampak tuh. Tapi kalau dilihat dari segi serius, kayaknya Ustaz ini orangnya keras gitu. Bapaknya benar. Oh, Keras cara didikan anak gitu. mungkin lah, tapi dia kadang-kadang yelah hidup kita ni, yelah macam saya dulu cakap, kita ni sementara, kita nak serius-serius sangat pun Ya, ya betul. tapi ada masa lah. Cuma kalau tengok ada ceramah saya baru-baru ni, memang saya agak terkesan. Apa saya nak ada yang viralkan yang saya marah. Tadinya Saya marah lah. ya tadinya saya nggak mau mungkin itu Ustaz. Oh, tapi sebenarnya saya bukan di sepanjang ceramah saya tak marah pun. Tapi ada dia memang ada isu dia. Kalau kita pergi dekat, sebenarnya banyak yang tak dirakam pun banyak. Kalau saya pergi kat sekolah-sekolah, memang sekolah dah beritahu awal, sekolah ni banyak pelajar yang bermasalah. Betul. Setiap lepas sekolah tu, sekolah ni. Jadi bila kita bercakap, selalu sangat berlaku, kita tanya orang ni jawab. Tanya ni jawab. Lepas tu dia main-main dekat belakang kan. Ya. Jadi benda sampai satu tahap dia macam annoying macam tu kan. Jadi cikgu-cikgu pun tak boleh nak tegur. Jadi kita tegur. Jadi masa saya tegur tu berubah muka dia. Betul. Lepas tu saja je saya kata kan. Ya. Lepas tu dia, lepas tu kawan dia main tu. Jadi sebenarnya benda itulah yang ditanggung oleh guru-guru sebenarnya. Ya, Ustaz memperlihatkan ekspresi guru yang sebenarnya itu. Begitu ya. Tapi menurut Ustaz, kalau untuk kita berbicara di tempat seperti itu, orang yang banyak nakal, menurut Ustaz lebih efektif gaya seperti apa sih yang tegas? Itu sebab saya di Malaysia, kalau kita compare dengan Indonesia, bahasa aku itu boleh kata perkataan yang biasa. Tapi kalau di Malaysia, mesti kalau penggunaan formal ni mesti sebut saya hari ni banyak saya. Tapi saya lebih suka guna perkataan aku, engkau begitu. Sebab dia nampak kita lebih rapat dengan dia. Itu sebab kalau macam kau dengar aku cakap sekarang. Dengar aku cakap ni sekarang kau dah berapa main ni, sekarang kau dengar aku cakap. Jadi dia akan macam tu. Kau jadi fokus dia. Jadi dia antara macam seolah-olah macam seorang abang dengan seorang adik. Ya. Jadi ternyata dalam banyak ceramah saya itu lebih memberi kesan kepada yang mendengar daripada hari ini kita akan mendapat motivasi. Jadi tolong tumpukan perhatian dia kan tak boleh. Jadi dia kena lebih santai macam tu. Yang ada ngantuk kan yang tadi dulu. Ngantuk satu tapi bukan semua orang sesuai. Tapi kalau untuk genre kumpulan, mungkin kumpulan grup yang intelek, grup yang memang ilmuwan, yang memang nak mendengar, dia lain. Ya sih. Tapi grup pelajar ni dia mengandaikan Samsul debat ni dia humor. So kita boleh main-main dengan dia. Dia dah setting macam tu. Jadi itu silap dia. Kadang-kadang. Tapi yalah hakikatnya kita lebih suka yang santai. Tapi cuma kadang-kadang kita dah diberitahu dah sekolah ni jangan main-main sangat sebab pelajarnya bukan ni. Tapi yang saya dapat ini Ustaz, waktu saya lihat itu viral, kan banyak yang tag nama saya tiba-tiba itu. Saya lihat cuplikannya itu Ustaz. Saya lihat langsung saya lihat komentar. Apakah ini berpengaruh? Tapi ternyata tidak. Banyak yang membela Ustaz karena memang basic seorang guru ya seperti itu gitu. Ya walaupun di endingnya Ustaz bilang saja je. Nah itu memang saya ceritakan kisah yang berlaku di sekolah. Kita mula-mula ceramah dekat depan ni. Sekolah tu tidak ada bumbung dewannya. Kemudian tiba-tiba hujan. Bila hujan, semua ramai yang duduk dekat tepi-tepi koridor kaki lima gitu. Dan ada yang kebanyakan duduk dalam kelas. Dengar ceramah daripada dalam kelasnya. Itu menyebabkan mereka sudah tidak dapat dikawal. Dia menjerit macam dalam zoo macam tu. Tak duduk di ini pun lepas tu dia kita cakap, dia bercakap. Jadi yang betul-betul nak mendengarkan terganggu. Itu antaranya lah. Tapi dalam kebanyakan sekolah tak adalah mandu. Itulah yang lagi satu mungkin faktor satu masa tu kita nak something dapat disampaikan kepada dia. Tapi kita akan rasa frust kalau benda tak dapat disampaikan disebabkan oleh gangguan-gangguan macam ni. Itu biasa. Dan
kadang-kadang saya pernah jumpa dengan satu grup yang ada sekumpulan dia di Malaysia ni, ada satu grup, tapi sekarang ni saya tak pasti ada lagi tak kumpulan ni. Yang mana yang mendengar ceramah ni semua ada kes polis. Ya, ya. Anak-anak remaja yang dah ditahan, tetapi polis memberikan satu ruang untuk pemulihan dalam ceramah selama seminggu. Kalau nampak ada tanda-tanda boleh berubah, maka kes itu tidak akan didaftarkan. Sebab memikirkan untuk bantu masa depan dia, untuk dia bekerja, untuk dia sambung belajar lagi. Ada kes-kes, banyak-banyak kes. Kes konten sekolah. Ada kes rempit. Kalau Malaysia ni rempit ni motosikal lah. Lepas tu ada kes yang salah laku ayahnya ambil kesempatan pada anak dan sebagainya, banyak. Jadi saya kena ceramah kat sana. Itu yang bila saya ceramah tu, di grup tu ada yang rambut tu tutup muka macam tu. Ada yang pakai subang kiri kanan, lelaki. Macam rock macam lah. Jadi tapi grup ni sebenarnya lebih mudah saya ceramah. Justru yang ini walaupun mereka ada masalah, tapi mereka tu memang ingin mendengar. Kalau ada ceramah saya 2 hari lepas, kalau perhatikan saya berceramah di Ulu Langat, satu lagi pusat pemulihan dada. Kumpulan itu pun baik, mendengar dengan baik. Itu yang menyebabkan kita terkejut bila di sekolah. Sekarang ni ada tak semua sekolah. Ada satu sekolah ada sekelompok tu yang memang yang mengganggu guru-guru, mengganggu pembelajaran, dan dia agak ketara. Memang ada lah. Tapi kalau menurut Ustaz sendiri, dakwah Ustaz itu lebih efektif pada orang-orang kayak gimana? Apa yang tadi yang memang mereka memiliki masalah latar belakang ini, atau kan kita ada nih misalkan ibu-ibu kah yang ngeri gitu ya. Maksudnya lebih efektif itu untuk kalangan apa sih tadi menurut Ustaz sendiri? Saya rasa tak ada masalah, semua grup boleh. Cuma dia lebih soalan yang patut kita tanyakan pada individu yang nak mendengar. Kalau individu tu dia memang dia dah setting, dia nak main, dia tak nak dengar, dia tak nak serius, so dia memang tak akan dapat lah. Dia akan ada, cuma ada kalanya kumpulan tu tak menonjol, dia senyap, dia gelak-gelak, lepas tu dia buat hal dia, mungkin buat hal sendiri. Tapi kalau yang jenis yang dia dengar kemudian dia kacau kawan-kawan dia bunyi, dia mahukan perhatian supaya orang nampak dia tu pun mengacau kan, yang tu mungkin masalah lah. Tapi setakat ni untuk grup tak ada masalah. Setiap golongan ada golongan sekolah menengah. Dia di Malaysia ni panggil sekolah menengah. Di sini panggil sekolah Terjemah. Yang paling dasar dulu baru sekolah dasar, sekolah menengah. Berarti sekolah dasar ni daripada tahun 7 sampai 2012. Ya. Jadi itu kalau SMA yang dasar ni saya ada masalah sikit. Salah apa? Saya ada masalah. Kalau sekolah SMP tu yang sekolah menengah saya boleh. Sebab kita boleh cakap, kawan aku cakap dia boleh sudah faham. Jadi kalau yang dasar ni, sekolah dasar ni dia kalau di Malaysia disebut sekolah rendah. Sekolah rendah, sekolah menengah. Sekolah rendah ni dia laras bahasanya perlu disusun. Kadang-kadang nak bagi ceramah pun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panjang banget. Ustaz. Taman kanak-kanak. Saya tunggu tu je. Dah. Jadi macam satu penyesalan pula bagi salam kan. Jadi itu memang kebanyakan saya akan tolak kalau minta ceramah untuk grup ni. Melainkan kalau yang datang tu dengan ibu bapanya sekali. Itu dia menarik. Kalau ada ibu bapanya sekali. Masalahnya bila ibu bapa macam saya cakap macam masalah, bapa tu susah nak datang, ibu aja. Ya, ibu. Tapi bisa kita lihat misalkan dari jadwal kita tuh Ustaz sering diundang ini ke acara yang seperti apa nih? Udah ketahuan kan? Tak ada semua. tak tentu. Kebanyakan pejabat ada. Tapi kalau setiap malam, boleh kata hampir setiap malam masjid dan surau. Masjid dan surau untuk ceramahnya temanya agama. Makanya saya sudah kategorikan kalau untuk Ustadz. Kalau di masjid pasti beda itu. Beda alurnya. Saya sudah tahu larinya ke sini pasti ada tambahan sedikit. Nah, kalau di tempat kayak apa sih perusahaan kayak begitu tuh? Perusahaan.
Pejabat, di pejabat lah, pejabat seperti itu beda, alurnya lagi beda. Jadi saya paham. Nah, yang ketiga itu yang ada di sekolah. Beda lagi. Nah, itu ada 3 yang saya selama ini saya Berarti, tahu. Pembedanya itu saya bisa, kalau saya bisa tebak, pasti penyusunan kata-kata, gestur juga kan. Di pejabat kebanyakan akan minta saya pertama isu integriti. Ya, itu. Integriti cukup popular, dan integriti ini pendokongnya yang paling utama adalah Suruhanjaya Pencegahan Rasuah. Dia sampaikan saya sendiri kena ceramah integriti kepada staf Suruhanjaya Pencegahan Rasuah yang saya tak faham kali ini. Kenapa pula saya ceramah tajuk tu dekat mereka? Saya akan mereka patut ceramah kat. Iya. Dan pejabat juga sering kali minta, kalau perusahaan ni minta saya ceramah bagi motivasi pada staf yang mungkin down, semangat dah jatuh. Iya. Macam selepas COVID-19. Iya. PKP di sini panggil apa ya PKP? Sama. Kawalan pergerakan. Sama sih, PKP Lockdown, juga, iya. Lockdown lah ya. Kita lockdown tu tak boleh bekerja, tak boleh apa, ada yang hilang mata pencarian ataupun kerjanya diturunkan gaji dan sebagainya. Jadi diminta saya bagi kata-kata semangat lah. Yang itu memang selalu saya dapat lah. Saya di pejabat saya tenang sikit sama. Saya tak kadang-kadang saya memang sangat penat, jadual saya padat dan jarak tempat-tempat saya ceramah tu bukan dekat-dekat. Jauh-jauh, mungkin 2 jam, 3 jam. Kadang saya tidur je dalam kereta, tidur. Lepas tu bila jaga, kadang driver saya panggil pilot yang dia kata, bos, dah sampai. Apa tajuk ni? Baru tanya tajuk. Tajuk apa ni? Aduh, tajuk apa nak cari ni? Kadang-kadang nak cari boleh apa tajuk, nak cerita apa ni? Okey, boleh lah. Saya beberapa kali lah yang pengalaman kadang-kadang sebab kita dulu saya tak ada PA, tak ada pembantu. Ya. Saya pernah dapat yang satu, yang itulah penyusuan susu ibu tu satu. Ya, satu. Pernah sekali. Hello, okey. Pasal perkhidmatan, okey. Jadi saya ingat lah sambil saya bawa kereta, saya tak catat, saya tak apa, okey. Penyampaian perkhidmatan yang berkesan. Maknanya dia bekerja dan menyampaikan perkhidmatan kepada awam agaknya. Barangkali macam tu. Saya pun prepare masuk dekat dalam jadual. Sampai hari ini saya nak pergi berceramah. Saya pun nak pergi ceramah, saya tengok dalam dewan ni ramai penuh. Semua pakai kopiah, pakai songkok. Saya kata betul ni tajuk ni. Hei, kata macam tak betul je. Minta tu cara program, dia pun bagi tu cara program tu. Rupanya penyampaian khutbah berkesan. Gila betul. Nak masuk dewan ni. Tadi penyampaian khutbah berkesan. Sudah, macam mana lah, kita dah siap slide ni. Saya terpaksa tukar. Tu lah, banyak kadang. Tu belum cerita lagi, saya dah camah-camah, rupanya salah masjid. Benar. Berarti begini Ustaz, kebanyakan ceramah Ustaz itu terinspirasi dan memang kisah, maksudnya nyata gitu. Nyata. Ramai orang ingat bila saya bergurau, lawak-lawak yang saya bawa, dia ingat saya create cerita tu. Ya, kayak stand up comedy. Saya create tu supaya nak bagi orang ketawa. Tak, sebenarnya tu apa yang saya ambil tu memang experience. Contoh, ada satu cerita yang saya tak pernah bawa. Saya tahu dulu waktu sebelum zaman viral, saya ada bawa satu cerita. Tapi libatkan cerita tu melibatkan kecacatan seseorang. Maka saya tak nak bawa dalam, sebab saya tak nak orang viralkan perkara. Okey. Dan sebab nanti kita dianggap mempermain-mainkan golongan-golongan istimewa begitu kan. Tapi kisah benar. Kisah benar. Contoh ni saya share ni sebab eksklusif kan. Cerita ni yang berlaku pada ibu saudara saya, maklum saya. Ya. Waktu kecil seorang nak belajar mengaji. Kemudian gurunya tak ada. Yang sekali yang nak mengajarnya ayah dia. Ayahnya ada penyakit sengau. Jadi kalau saya bawa cerita tu dalam ceramah, mungkin golongan sengau ingat saya nak mempermainkan mereka. Wah, ini kisah benar. Jadi dulu lama dah. Jadi saya jarang lah bawa cerita tu sebab saya tak nak. Iya. Padahal itu menarik loh. Cerita benar. Itu. Lepas tu bila ayahnya mengajar, dia kata, maknanya anak je baca Iza ja'a nasrullah. Exactly itulah ayat dia. Dan dia kata maknanya lah benar-benar baca betul-betul. Iza ja'a betul dah. Dia kata, jadi setelah 10 kali ulang, akhirnya dia pun mengikut
Dia dah menangis dah anaknya. Jadi anaknya dulu. Jadi dia kata, "Kau ngajak kau ajak aku, dah kejar anak ni keliling rumah." Dan untuk makluman, anak yang kena kejar ni dengan maklum saya sebaya. Waktu kecil dulu. Memang sebaya dan nak membuktikan cerita tu pada satu hari saya pergi berceramah dekat beberapa tempat. Saya tersempat dengan seorang lelaki ni. Dia kata, "Ustaz, ingat tak Ustaz pertama dah bawa cerita pasal yang sengau tu?" Lepas tu yang kena kejar tu abang saya. Dia kata, saya ni adiknya. Jadi mana nak membukti cerita tu betul. Lepas tu saya kata, "Betul tak? Ni cerita betul." Saya kata. Contoh macam yang saya bawa kereta Azia. Ya, itu Azia itu. Di Indonesia lain namanya. Dia bukan Azia. Ayla. Oh begitu bentuk di sana. Betul sama. Sikit-sikit dia punya design depan, dia punya front grill lain sikit. Kan kalau saya boleh tunjuk lah kereta Azia saya. Lama banget gue pengen tahu itu. Enggak lah, gue ini pernah. Inilah kereta saya Azia. Tapi cakep ini, maksudnya kalau cantik, lebih cantik ini sih sebenarnya. Waalaikumsalam. Ini kereta di belakang. Ya persis sih, sama sih. Lebih kurang sama kan? Iya. Tapi bukan Myvi Datsun. Jadi yang cerita yang saya ceritakan tu memang benar. Bila saya naik kereta, saya sampai ada insiden kan pernah yang tak bagi parking macam ni kalau parking. Ada satu tu siap usah rokok macam ni, jaga parking. So balik. Sebab cermin saya memang saya kena buat gelap. Ya makanya itu kelihatan tu gelap. Sebab bukannya itu dilarang Ustaz di memang Malaysia. Dilarang tapi kalau dia nampak saya tapi sebab dia pun faham. Sebab kalau tidak di traffic light tu tak boleh nampak saya. Iya. Tak boleh. Jadi susah macam tu. Betul. Di sini saya tenang sikit sebab kurang sikit lah kan. Saya pun pakai cap tadi jalan. Lihat kiri kanan. Tapi menurut Ustaz, ini kan resiko yang harus, konsekuensi yang harus ditanggung oleh Ustaz yang sekarang udah enak. Iyalah. Ya, maksudnya Ustaz nyaman dengan itu semua atau maksudnya kita sebagai pengembang kadang-kadang kita memposisikan ya kayak tadi Ustaz ini orangnya humoris. Kita kadang-kadang pengen bagaimana so akrab kayak gitu gimana kayaknya so akrab karena kita tahu itu yang saya cerita tu tengah makan tiba-tiba handphone sampai depan muka macam ni. Iya. Saya tengah makan tu saya pernah buat tu dia kata takkan ambil gambar pun tak boleh. Dia kata saya tak cakap apa pun kan. Kadang-kadang kayak gitu Ustaz. Tak, pada saya semua manusia biasa. Saya pun manusia. Jadi pada saya simple aja. Kalau bagi tahu Assalamualaikum. Ni Ustaz kan kita ambil gambar boleh. Okey je. Kan? Ini kadang-kadang terus tarik je. Ada. Macam dah 10 tahun kenal saya. Dia mungkin 10 tahun kenal saya tak kenal dia. Kan? Lagi satu lagi bila ambil gambar dengan saya kadang-kadang dia letak tangan kat saya. Saya pun pandang kan, macam tu kan. Macam dia so akrab. Macam nak akrab sangat. Kan itu konsekuensi. Tapi Ustaz memahaminya seperti apa kalau itu kan? Tak, dia itu memang sebab saya faham mungkin ada setengah orang tidak terdedah dengan perkara ini. Dianggap boleh, itu boleh. Dan saya pun pada yang saya boleh biarkan, saya biarkanlah. Tapi kadang-kadang ada juga yang nak bergambar dengan saya. Ustaz, tangan Ustaz tu letak dekat saya dia gitu kan. Kenapa yang ambil aje lah. Ibu-ibu itu yang kayak gitu. Ya kalau yang ibu-ibu lagi lah, yang ibu-ibu kadang-kadang rapat macam ni saya kata. Astagfirullahaladzim saya kata. Kesannya akrab gitu. Tapi menurut Ustaz, yang paling ramai penggemar Ustaz itu dari kalangan ibu-ibu atau apa atau ibu-ibu yang sudah pensiun macam ni. Ibu-ibu ya. Golongan pertengahan. Saya nampak ya kalau menurut pengamatan saya dalam sekitar 30-an ke atas. 30-an. Iya. Dari mana yang dah berkeluarga. Dan kalau perasan saya ambil contoh kekeluargaan suami isteri tu. Saya ambil yang mudah-mudah. Ambil yang simple, yang mudah difahami. Dan kebanyakan orang yang dengar dia kata,
Iyalah, sama lah dia rasa Ya, tu. Itu sebab dia boleh gelak macam tu sebab memang dia macam tu. Betul, betul. Itu salah satu. Kenapa saya pasti orang bilang itu ketawanya fake, ya kan? Tertawa fake, tapi mereka tidak tahu apa yang disampaikan Ustadz itu sebenarnya. Sesuai dengan realita. Kita Iya, gitu. realita. Kita kan dulu kan nakalnya minta ampun gitu. Iya, apalagi masalah sholat, ya kan? Itu yang viral itu waktu saya reaksi Ustadz masalah sholat, yang aminnya kemana-mana itu kan real itu. Saya kan bila sebut macam Bismillahirrahmanirrahim, kan? Sebenarnya benda tu menyebabkan saya kadang-kadang Tuhan nak balas dekat uji saya. Saya jumpa lagi orang. Contohnya bila saya nak pergi semayang pagi tu semua, Allah, sama macam ceramah aku ni, kata. Dalam hati sama macam ceramah aku ni, kata. Betul, benda tu memang berlaku. Dan itu yang paling ini Ustaz, sampai sekarang pun di kampung saya yang azan seperti itu. Nah, memang di taman perumahan saya, di rumah saya tu, memang azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, sallallahu alaihi wasallam. Sekejap habis azan tu. Saya kata, tapi hari-hari bila dah dengar, benda tu biasa. Oh, iya. Jadi dia macam satu cuma tinggal lagi macam saya akan beritahu lah. Kalau kita nak mengajar, tentulah subuh itu lebih tegas. Tentunya maghrib itu lebih beralun. Bagi masa sebab ramai yang sedang leka main bola, sepak bolanya, main takraw-nya. Macam-macam lah kan. Dan satu lagi isu yang seringkali dibangkitkan oleh netizen, yang jadi dilema pada saya adalah, mereka kata konten saya sama. Sebenarnya ramai yang tak tahu, memang saya ada banyak konten dan saya nak bawa, cuma tinggal lagi kebanyakan tempat dia akan cakap, Ustaz tak bawa pun cerita tu, dia nak dengar lagi cerita tu. Faham. Sebab yang kita dengar di YouTube, kita dengar di Facebook, mereka nak dengar secara live pula. Ni cerita ni nak keluar, dia kata. Itu yang dilema saya. Dulu saya akan cuba tukar, cuba tekan, tapi akhirnya ada orang marah. Ustaz tak bawa pun cerita tu. Ustaz tak bawa pun cerita ni. Kalau perasan teka-teki. Yang teka-teki tu sudah teka-teki saya dah tak boleh buat. Sebab dia nak tahu jawapan. Saya ulang juga. Kalau teka-teki sebenarnya dulu hampir setiap ceramah saya bawa teka-teki itu sebab dulu tak ada zaman, tidak ada viral, tidak ada YouTube, tidak ada apa, saya bawa tu teka-teki tu. Yang mana saya olah susun satu. Tajuk lagu pun saya susun satu. Dulu. Memang ada kepelbagaian, cuma itu yang ramai yang tak tahu. Peminat-peminat ni tak tahu sebenarnya di luar, di on site ni, dekat tempat kejadian ceramah ni, ramai yang bertunggu cerita yang sama. Ustaz tak bawa pun cerita yang ni, kenapa Ustaz tak bawa cerita ni? Dia bila dia dengar tu dia puas. Sebab dengar live dengan tengok dekat YouTube berbeza. Pasti. Perasaannya. Pasti. Nah itu dia Ustaz. Kenapa di setiap saya mereaksi Ustaz, saya kan cakap di situ, ini Ustaz ulang lagi dulu videonya yang dia cakapkan itu pasti sama dengan video yang akan datang gitu. Tapi mereka enggak ini, dia bilang saya tetap terima karena di video kemarin beda pembawaan Ustadz dengan video yang sekarang. Oh berarti dari mood Ustadz kelihatan di situ, pembawaan Ustadz lebih riang di sini lebih itu yang berpengaruh juga Ustadz penonton. Nah kalau ada yang gelap banyak, wah itu auranya lain. Ya aura. Nah, gue bilang di ini, saya bilang di satu video, salah satu yang buat Ustadz itu semangat dalam membuat ikut ceramah itu adalah orang yang datang. Betul juga. Kan itu auranya beda. Ustadz yang ada di panggung itu langsung keluar semua semangat gitu. Nah itu saya bilang di akhir video, cuma nggak tahu kalau didengar atau sama ini, karena subscriber paling banyak sih. Saya pesan kadang Andy bila react, Andy pun dia cakap, saya dah dengar ni. Andy sebut. Dengar ni, tapi memang betul orang dah dengar, dia masih boleh ketawa lagi. Nah itu abadi kalau dibilang. Boleh ketawa lagi. Dan padahal udah kita tahu punchline itu seperti apa. Tapi kok geli aja gitu. Iya itu. Nah kalau yang benar dikatakan Ustadz, kalau teka-teki udah banyak yang itu kan gue terjebak waktu itu dengan ininya Ustadz kan, yang bebek dengan Mickey Mouse itu. Iya betul. Iya.
Nah, setelah saya dengar kembali lagi, udah biasa saja begitu. Nah, ini mungkin kita langsung ini mungkin ada sebuah dilematis nih. Ini bukan apa ya? Kita langsung ini aja ke permulaan mungkin bagaimana pandangan Ustaz tentang seorang konten kreator yang mereaksi ceramah Ustaz. Apakah Ustaz memperbolehkan atau ada catatan tertentu apa gimana? Tak, masa mula-mula saya tak tahu. Saya tak tahu pun. Saya berceramah hari-hari. Dan saya tak tahu rupanya ada trend react video. Mula-mula dulu saya ada tengoklah Pierre Andre, pelakon di Malaysia. Dia mereact kepada video-video tertentu. Oh ya, yang pernah viral itu. Tapi seram, tragedi dan sebagainya. Saya ada tengoklah, tapi kemudian saya video ceramah pun dah react sekarang. Saya kata saya tengok. Dan kemudian video saya tu banyak. Antaranya Andy. Lepas tu saya mula-mula tengok, saya terkejut. Hai, dia ni lagi faham daripada aku. Saya kata saya sini pun cakap, betul ke ni? Sebab kemudian ada lagi beberapa orang, ada 2-3 orang yang saya tengok kan. Lepas tu saya tengok kat YouTube. Saya tekan kan video reaction. Tengok ada ramai rupanya di Indonesia yang react video saya. Saya kata, ya Allah. Jadi ada kan soalan, dia orang buat tak ada. Okey, biarlah dia nak buat. Baguslah. Cuma yang saya bimbangkan adalah mereka faham atau tidak. Salah menangkap. Jadi alhamdulillah yang bagusnya saya tengok, yang positifnya di situ nak tunjukkan kita ni sebagai serumpun Malaysia, Indonesia, Brunei. Bila ada perkataan-perkataan yang Andy tak faham, Andy cakap ini Puspanita ini apa ya? Ya, saya pasti barangkali organisasi apa. Jadi kemudian ada yang akan komen Puspanita ni merupakan begini-begini. Yang cerita saya buat yang elektrik, tak ada api. Malaysia sebut api tu tenaga ni elektrik dengan api itu sama. Ternyata ini PLN apa istilahnya? Listrik. Iya, kan itu gue pusing. Itu maksud apa? Yang masalah hamil itu? Ya itu. Dulu elektrik ni dulu namanya dikenalikan pihak yang mengenalikannya LLN, Lembaga Elektrik Negara. Listrik samalah. Kalau elektrik mungkin negara. Kemudian diswastakan menjadi Tenaga Nasional Berhad. Tenaga Nasional Berhad. Jadi orang Malaysia ni ada yang sebut tak ada api itu tak ada lampu. Itu kan beda kan? Lepasin api. Jadi saya nampak, saya kalau lah Andy ni maksudnya macam saya nak cakap Andy ni maksudnya ni lah nak cakap. Tapi bukannya boleh cakap macam tu. Dan nak menjawab persoalan tu tadi, saya memang tak ada masalah kalau ada yang ingin mereact. Walaupun ada yang cakap wah senangnya orang lain ni buat untuk, pada saya itu hak masing-masing, peluang yang ada ambil. Nah itu masalah. Ustaz, kan saya pernah berkasus satu kali. Andy pun pernah mesej saya. Saya kata pribadi boleh mohon izin. Saya kata teruskan. Saya kata tak ada masalah. Karena saya pernah satu kali kena Ustaz, makanya saya bayar di satu channel apa namanya itu. Ya nggak usah disebut lah Ustaz, karena ini kan publis. Saya diminta uang 2.000 ringgit. Berapa sih kalau di Indonesia kan? 2.000 sekitar hampir 6 jutaan kah? Berapa? Jutaan. Iya. Saya diminta itu supaya bisa cabut kembali. Nah, saya tanya begini. Ini sebenarnya bukan muka yang buat video ada di situ. Yang ada di situ kan Ustadz gitu. Saya cari juga original yang video Ustadz yang di channel Ustadz, nggak ada ceramah itu. Nah, penonton sukanya dengan ceramah yang itu pas dengan hari puasa. Momen Ustadz di situ enak, maksudnya penontonnya banyak gitu. Tertawanya itu girang gitu. Jadi ada Ustadz di video ini gitu kan penasaran. Iya, makanya gua reaksi kemarin. Yang ada teka-teki itu yang Pak Ustadz pakai baju merah. Oh, baju merah. Iya. Di acara pokoknya Ramadan itu Ustadz. Nah, saya kena di situ. Makanya saya bilang ya udah tarik lah. Saya bayar segini. Makanya saya transfer. Sedangkan kalau sebetulnya yang dia merekod pun tak pernah minta izin saya cakap dengan. Nah, itu yang saya tanya. Ini yang jadi dilematis bagi konten reaksi tanya. Baguslah hari ini saya jelaskan, saya tidak ada masalah. Saya tak ada isu pendirian saya selagi mana
dia dapat disebarkan, ada manfaatnya pada semua orang. Iya, betul. Dan satu yang bagusnya, setelah saya dapati setelah beberapa reaktor daripada reaction yang dibuat oleh daripada sahabat-sahabat di Indonesia, Ya. kesannya di Malaysia adalah, pertama ada orang Malaysia pun komen, saya dah banyak kali gelak dah tengok ni. Dan saya masih gelak lagi, dia katakan. Ya. Dan juga saya ada banyak kedai-kedai yang saya pergi makan. Akhirnya yang bekerja yang Indonesia apa kenal saya dah. Alah Pak Ustaz, apa ini? Apa ini dia kata. Saya kata, jadi maknanya kesannya, jadi sebab yang Indonesia sudah mula kenal saya. Iya. Kan? Jadi saya kata salah orang. Iya, nanti sebentar. Dia cari dekat handphone dia. Iya ini kan. Dia kata, betul saya kata. Jadi itu yang positifnya. Yang gempar memang sih di TikTok, Ustaz. Harus diakui sih TikTok. Saya ingat TikTok tak ada dah manusia lain yang paling banyak sekali kena edit saya lah. Daripada pasam dia ni kecil-kecil tengok muka je dia. Dan malahan sebenarnya ramai yang tak tahu, dulu sebelum saya bergelar Syamsul Debat, sebelum saya terlibat dengan TV viral, banyak penceramah-penceramah yang terlebih dahulu keluar TV. Betul. Sebelum saya. Betul. Dia banyak undang saya untuk berceramah di tempat-tempat yang dia berceramah. Betul. Contohnya macam dia berceramah ada seminar satu hari. Ya. Satu slot dia bagi dekat saya. Ataupun dalam dia bagi satu slot dan kemudian dia dengar dan dia ambil poin-poin saya. Jadi bila dia ambil poin saya, bila dalam ceramah tu dia deliver, dia sampai, akhirnya dia keluarkan poin saya tu dulu. Jadi saya menyebabkan saya tak boleh keluarkan tu lagi. Bila saya keluarkan tu lagi, orang akan cakap saya ikut dia. Okey. Sebenarnya sebab saya kemudian saya lambat. Saya dulu lebih pada ceramah, banyak saya berceramah. Saya dah mula ceramah daripada tahun 2005. 2005 saya dah ceramah, tapi dulu orang tak kenal saya sangat. Saya tak sebut nak keluar TV. Sampailah yang saya kata, yang ada orang dengar, dah pernah keluar TV belum? Saya kata keluar selalu, masuk tak muat, dia kata. Ya, itu ada. Jadi lepas tu yang bila saya dah mula keluar TV, masuk first saya keluar TV adalah TV Al-Hijrah. Keluar TV Al-Hijrah, so salah satu televisyen di Malaysia lah, satu channel lah. Bila saya keluar saja, ramai orang telefon TV. Mana dapat ni? Ni Samsul ni siapa ni? Kenapa selama ni kita tak tahu? Sebab daripada kaya saya ceramah itu, seolah saya sudah lama biasa berceramah, bukannya baru nak belajar ceramah macam tu. Terus meletup begitu, dan tu sebabnya TV Hijrah merayu saya tolong sign kontrak dengan TV Hijrah tu. Oh, sampai sekarang, Ustaz. Dan saya kontrak dah habis lah, jadi saya dah bebas lah. Saya tidak terikat lagi dah dengan mana stesen TV. Jadi yang tadi TV Astro saya boleh, TV 3, TV 2, TV semua saya boleh. Bebas sekarang. Bebas, tak ada masalah. Tapi dia mula memang kontrak dulu lah, setahun 2 tahun. Jadi saya dibayar memang agak mahal lah berbanding personality yang lain. Betul. Nah, sebab TV Hijrah ni dulu ada isu juga. Sebab isunya mana? Isu bila dia ada banyak penceramah yang naik di TV Hijrah, diperkenalkan di TV Hijrah, tapi bila dia dah pergi ke TV lain tak benarkan lagi dah pergi ke Hijrah. Sebab dia matikan kontraknya, tidak boleh appear dekat TV lain. Jadi itu sebab TV Hijrah ambil pendekatan untuk sign saya dulu sebelum orang lain sign saya. Tu lah. Jadi memang masa tu yang bagusnya TV ni adalah merupakan satu stesen televisyen di bawah naungan kerajaan masa tu. Jadi TV ni kurang sangat nak tengok, tapi disebabkan Syamsul Debat, ramai orang tanya, macam mana nak tengok TV Hijrah ni? Dia nombor siarannya nombor berapa? Frekuensinya berapa? Jadi orang nak mula cari, dan akhirnya itulah Syamsul Debat berjaya bawa sekali lah TV Hijrah. Saya ingat seawal tahun 2015 masa tu. Itu ciri khasnya Ustadz yang nggak ada di Malaysia sebenarnya ini sih, ceramah tentang agama dapat, motivasi dapat. Nah, yang satu yang terselip mungkin orang jarang tahu, stand up komedinya ada. Hiburan. Nah, itu 3. Kalau disatukan ya itulah Ustadz Samsul. Ada satu program ni saya cerita lah. Satu program ni saya dijemput untuk bagi motivation. Kepada insurance agent insurance seluruh satu syarikat insurans lah, saya tak sebut lah, buat di Sunway Convention Center. Yang datang tu dalam sekitar 1,000 lebih 2,000 orang datang. Dan saya rasa video tu pun kena cari balik. Saya tak pasti ada ke tak video. Saya ingat you all pun tak pernah jumpa video tu.
Oh, video lama. Slot dia seminar tu pagi sampai tengah hari. Pagi tu ada satu slot 2 jam. Petang tu ada satu slot lagi 2 jam. Sebelum tengah hari ada lagi 2 jam. Jadi sebelum slot saya tiba, saya pergi tinjau dulu tengok siapa slot pertama. Slot pertama Haris Iskandar. The funniest man in the world. Haris Iskandar yang botak-botak, yang stand up comedian tu. Jadi dia bule ke itu apa? Dia pun bagilah. Dia pun cerita paling kelakar apa semua. Jadi bila saya tinjau macam tu, saya dah siap slide. Saya kata disebabkan dia stand up, dia tak pakai slide, aku tak nak pakai slide. Geri. Jadi saya pun naik atas peta, saya pun pop. Bukan saya nak cakap apa lah. Masa tu lawak saya tu tak berhenti sebab dia kata Samsul Debat ni punya punchline dah habis tu dia bagi lagi. Nanjak. Jadi dia dah macam cukup macam tu. Dan ending up saya rasa itulah pencapaian saya tak boleh lupa adalah satu dewan semua bangun berdiri tepuk saya sebelum saya nak keluar daripada dewan. Itu antara yang saya buat dululah sebelum saya. Kalau ada videonya mantap. Kena cari. Kalau lihat aku suka pergerakan aku. Tapi memang betul tu sebabnya kalau saya di dalam ceramah. Kalau di masjid di surau pun saya akan elakkan untuk tajuk yang terlalu teknikal. Contohnya hukum faraid. Saya kata pembahagian harta dalam Islam itu bagi orang lain. Betul. Berat. Saya nak light saja. Sebab pada saya biar light, simple tapi sampai. Jadi saya mana yang teknikal itu sebabnya saya kurang. Kalau orang tanya dari segi hukum, saya cuba kurangkan. Saya jarang cerita pasal hukum. Sebab pada saya carilah orang yang lebih hebat, yang lebih pandai lagi daripada saya. Bukan nak kata apa sebab kadang-kadang ada juga negeri-negeri dalam Malaysia ni, bukan semua negeri kita boleh ceramah. Betul. Ada negeri-negeri tertentu dia meletakkan syarat tauliah. Dan kalau tak ada tauliah, ada negeri tertentu walaupun tak ada tauliah, dia ada satu permit kebenaran khas daripada pejabat agama untuk membenarkan saya ceramah. Tapi adalah satu negeri ini, dia tak bagi ceramah agama sebab tak ada tauliah. Permit pun dia tak keluarkan. Jadi hanya penceramah yang ada pada negeri itu saja boleh berceramah. Saya pun okeylah, saya pun tak adalah saya. Jadi mereka gunakan satu lagi alternatif. Kita tukar, jangan buat ceramah agama, kita buat ceramah motivasi. Jadi buatlah ceramah motivasi kekeluargaan gitu. Saya pun ceramah. Tapi dalam ceramah motivasi saya ada petik hadis. Petik sikit ayat Quran. Sedikit sekali. Jadi bila saya masuk tu, pejabat agama ada rupanya rekod ceramah saya. Maka dengan ini disebabkan Samsul Debat anda memetik hadis dan ayat Quran, maka itu dianggap sebagai ceramah agama. Maka Samsul Debat tidak dibenarkan ceramah walaupun ceramah motivasi di kawasan masjid dan surau di negeri itu. Jadi itu antaranya lah yang saya kata, yang tu saya macam kesal lah. Kenapa ada lagi yang macam tu? Kalau takkan saya nak petik Bible pula, ada batu kitab Buddha pula, ada kalau hadis dengan Quran tak boleh kan? Nggak ada salahnya pun motivasi, bincang-bincang gini pun bicarakan hadis nggak ada salah sebenarnya. Malahan yang lebih mengejutkan bila saya berada di Sabah dan Sarawak. Sabah dan Sarawak ni ramai Kristian. Betul Ustaz. Ramai bukan Islam. Mereka pun mengikuti ceramah saya. Sebab dia kata ceramah saya walaupun agama, mereka masih boleh dengar. Yang India, yang Cina pun kenal saya. Itulah yang saya kata, dengar ke. Jadi saya ni bila nak mengucap nantilah. Tapi dia dengar tu sebab dia tahu like tu dia boleh ambil point tu untuk keluarga dia. Walaupun basicnya Islam, tapi kalau saya sentuhan saya tu, nasihat tu boleh diguna pakai oleh mana-mana agama. Universal. Ini itu yang saya cakap kemarin. Ustadz ini kalau mau dicerminkan di Persi Indonesia, ada, lu tahu nggak stand up komedi Mongol? Mongol itu memang taat agama itu kan, cuman dia kan Kristen. Tapi kalau dia udah stand up, Islam, Kristen, apapun itu semuanya suka dengan cara dia karena dia nggak pernah menjatuhkan
agama ini semuanya, malah dia selalu bawa Islam. Bagaimana dia bisa akurkan ini? Ya, ya. Semua agama. Sama dengan Ustadz. Baru sering ceramah stand up-nya itu di gereja loh. Kalau dipikir. Nongol. Tapi dia selalu menjatuhkan. Yang parahnya kan memang dia jatuhkan agamanya sendiri. Oh, itu. Ya. Karena yang dia ngomong memang itu kebenaran. Tentang setanisme apa? Oh iya, dulu dia pernah jadi pengikut apa sih, Lucifer itu kan. Ya, kayak gitu. Gereja setan. Ya. Itu yang dia bongkar. Cuman itu lebih ini sih kalau Ustadz membawanya ya agama Islamnya gitu. Itu yang saya nggak dapat. Ustadz nggak di Malaysia nggak ada yang saya dapat kayak Pernah Ustadz. lihat juga kayak misalkan di kolom komentar aku ya. Aku non muslim, bahasa Indonesia. Aku non muslim, tapi aku suka mendengarkan orang Ustaz. Dia kayak gitu, komentar kayak gitu. Banyak komen. Banyak. Kayak gitu. Kalau di Indonesia itu yang aku sering lihat Agim dulu. Ya, Agim juga. Dulu sebelum ini ya, dulu kan nggak sebentar. Dulu waktu di TV Agim itu orang semua pun ikut menjawab di Agim gitu. Sekarang mungkin nggak tahu juga agak turun. Ustadz siapa lagi namanya yang kurus itu? Ustadz Abdul Somad. Abdul Somad. Kalau mau dibandingkan dengan Ustadz juga beda. Iya, beda lagi. Ustadz Abdul Somad itu lebih banyak di dalam berat isi-isinya memang semuanya, dan memang otak yang ini baru bisa dapat komedi dia. Nah, yang saya suka dari Ustadz Syamsul Lebat itu ringan. Iya. Orang yang kayak kita konyol aja yang Orang yang sekolahnya nggak terlalu tinggi, Ustadz bisa dapat. Nah, itu. gimana Ustadz juga, Ustadz kalau misalnya nanti di perusahaannya orangnya yang ini lagi, beda lagi dia gaya ini. Ya. Dia betul kalau ikutkan di perusahaan itu pun ramai orang yang terperangkap dalam dirinya yang ingin bergembira. Karena dia dah terlalu serius, dia ketua, ganas macam tu. Bila saya berceramah, saya tengok muka dia, tu sebab kelamasan, saya mesti akan cuit dia. Iya, pasti dimasukin. Saya akan usik nama dia. Iya. Lepas tu dia mula macam ni. Lepas tu dia ni. Lepas tu dia gelak kan. Jadi saya selagi dia tak gelak tu, saya akan bagi lagi. Berarti intinya masalah yang tadi, ya kan ada dilema yang buat konten reaktor ini kan itulah yang tadi. Jadi tak ada masalah. Tak ada masalah. Malahan kepada semua konten reaktor pada di luar sana yang nak buat reaction, ambil yang baik-baik, kembangkan kan, kita sebar panjangkan kepada yang lain, itu yang sebaiknya. Tapi harus dari channel Ustadznya juga, kalau yang lainnya kita nggak tahu juga. Iya, makanya saya awalnya Ustadz, saya itu nggak terlalu mau mendengarkan. Saya mau tahu momen-momen yang penting-penting aja dalam ceramah Ustadz gitu. Tapi kan di channel Ustadz full 1 jam gitu. Mau tidak mau saya harus reaksi itulah. Tak, tapi pada saya, kalau ambil pun daripada channel orang lain, Iya. tidak ada masalahnya pada saya. Sebab empunya suara tu saya. Iya. Yang ada di situ, di gambar situ Ustadz juga loh. Betul, secara Kalau mereka mempertikaikan kenapa ambil pada video dia, suruh dia cakap dengan Syamsul Lebat. Hari ini Syamsul Lebat bagi lesen secara terbuka. Jadi cakap kat dia, masa bila yang dia tu dia benarkan untuk ambil video dia. ya, mereka tahu alasannya tahu. Macam tu. Kamera saya tuh beli kamera ini. Iya, kamera mahal. Datang sini. Mau lihat ceramah atau mau kita tuh beli kamera tuh dia sendiri. Tapi memang ada. Dulu saya tak tahu. Saya nampak dia orang rakam video kamera tu, bagus mereka buat kerja agama. Saya kata hebat dia. Dengan kamera canggih, ada laptop lagi untuk adjust, lepas tu dengar suara macam dalam TV. Iya. Live. Setiap hari dia, lepas tu dia akan pergi ke kedai kamera, dia akan sentiasa upgrade dia punya tools, dia punya equipment dia. Iya. Dan saya dapat tahu memang mereka membuat memang penghasilan tak larilah 50 ke 70 ribu Malaysia sebulan. Memang sebab dengan tu. That's why dia boleh pergi, dia tak buat kerja lain lah. Dia buat kerja tu, dia beli barang. Tapi dia rasa penat sebab dia edit. Tapi dia tak fikir penat yang bercakap sebelum dia edit tu. Betul. Itu dia. Itu kan. Itu kadang-kadang ini dilema kita nih. Jadi
Kalau Samsul debat tidak melarang orang lain nak merakam. Nah ini penting ini. Kenapa pula dia nak melarang orang lain nak mereact daripada video itu? Iya. Jadi pada saya jangan. Sebab ilmu ni Tuhan bagi pinjam. Iya, harusnya. Tuhan bagi pinjam untuk kita sebarkan pada orang lain, bukan untuk kita niagakan. Berniaga ni kan, nak berniaga baik berniaga benda lain, berniaga emas ke, berniaga apa kan. Iya. Tapi ilmu ni bukannya siapa punya ilmu ni? Tuhan punya. Tuhan bagi. Sebarkanlah. Janganlah oh saya beli kamera, siapa suruh beli? Ada orang paksa beli? Tak ada paksa beli pun kan. Ustaz sendiri kayaknya dah pakai kamera. Tapi emang kalau kita sih lebih aman, mungkin reaksi dari channel Ustaznya lah. Iya, kemarin kan Anton bilang, ada juga di grup. Andy saya mau izin dong, coba mintakan izin sama ini Ustaz karena kamu yang akrab, bilang. Bukan begini, bilang saya kemarin izin sama Ustaz karena memang kebetulan Ustaz kayak itu pun saya mikir 2 hari. Aduh bagaimana nih cara bicara sama Ustaz ini kan. Tapi los aja lah, Ustaz saya mau izin gitu. Cakap dengan mereka semua yang content creator ni, feel free nak message dekat TikTok saya ke, dekat Facebook saya, ataupun dekat YouTube saya, feel free message saya. Ustaz saya salah seorang content creator, mohon izin, beritahu. InsyaAllah saya akan respon. Jadi kamu akan buat kerja tu dengan lebih lebih tenang. Saya Samsul Debat sudah bagi keizinan, jangan pakai postman sendiri cakap. Pakai postman lain, surat tu sampai tempat lain. Sendiri cakap. Nah, akhirnya kan terjawab. Nah, ini penting sekali memang itu Ustaz. Itu jadi pertanyaan kemarin karena yang membuat video yang selalu kayak saya cakap yang kena saya itu, mereka cuma ada grup juga di Malaysia. Ada beberapa itu. Makanya Anton, Cak Mojib yang lebih tahu agama itu ketar-ketir. Maksudnya takut mereaksi Ustaz. Padahal kan Ustaz di Malaysia itu ilmunya beda-beda dengan Ustaz yang ada di sini kan? Enggak, kita kan kadang-kadang mau mencari ceramah sama yang hiburan yang itu kan enggak semua Ustaz kayak beliau kan? Iya. Nah, kita tuh pengen nyari yang kayak beliau gitu. Siapa yang alternatif? Dan itu pun susah loh, susah. Selain Ustaz ini, saya bilang bukan hanya Ustaz dan yang Ustaz yang lain pun ceramah-ceramah yang lain. Dari Kelantan siapa sih Ustaz yang banyak? Aku ada dari subscriber. Tolong reaksi ini. Aku minta izin ke yang pemilik channel. Kalau lama nggak dikasih. Apa maksudnya? Aku jelasin. Nggak ada izin, nggak dikasih izin kayak gitu. Aku kan nggak berani. Ya, itu salah satu Ustaz. Kayak gitulah. Maksudnya emang nggak tahu ini mungkin hanya aku aja apa. Malahan sebenarnya sebelum isu reaction ni ada, waktu lockdown dulu, saya banyak buat sendiri, live sendiri, record sendiri kan. Dan bila record sendiri dalam Facebook, rupa-rupanya dulu dia orang boleh ambil terus daripada Facebook dan masuk dalam channel mereka. Ya, begitu sistem sekarang. Banyak masa tu boleh copy, boleh edit, boleh apa, letak watermark, apa semua boleh letak. Makanya lu bisa nonton bola biasa di Facebook itu, padahal dari TV. Nah, jadi bila dah jadi macam itu pun saya tidak menghalang. Jadi kenapa nak malang, sedangkan di Malaysia ada beberapa penceramah, dia memang tidak mengizinkan mana-mana kamera selain daripada tim ustaz itu sendiri. Ada, dia kata dia tak boleh beritahu masjid jangan benarkan tim-tim yang selain daripada tim saya untuk masuk untuk record live tu. Ada. Sebab dia ada channel dia sendiri, ada ustaz-ustaz tertentu, cameraman dia saja yang record. Supaya konten tu dia punya. Orang lain tak boleh record. Nah, saya pikir ustaz seperti itu. Saya tak. Oh. Saya tidak. Malahan orang tu datang ke, dia kata, "Pap, dia datang." Tu yang kadang tengok mikrofon saya macam ulat tu. Ya, ada ting. Biasa tumpuk itu. Semua kamera. Jadi, orang ni sebenarnya yang ada grup ni. Oh. Dan kemudian dia pula marah orang ambil. Yang betul marah saya, bukan dia. Macam tu. Faham tak? Ya kan dulu waktu ceramah Ustaz di tahun itu banyak tuh mic. Bukan saya, tak ada satu pun tim saya. Iya, karena saya tahu Ustaz ada tim. Selama saya lihat ada mic Saramonic. Nah itu tim Ustaz ya. Karena kedengaran dari audionya. Nah kalau ada apa namanya yang di slip begini itu asli Ustaz punya. Tapi kalau clip on, nah itu yang bahaya itu. Tapi itu yang saya cakap, kadang-kadang dia orang ni
Memilik punya kan, sedangkan mereka tidak punya surat beranak, tak ada. Dia kata tu dia punya, ni dia punya. Macam mana? Sedangkan dia sendiri tak pernah minta saya. Saya pernah tegur seorang. Saya record. Kalau perasan dah lama saya tak buat live kan. Sekali tu saya tak buat live, lama tak buat live. So saya cuba record dan masuk dekat dalam Facebook. So saya record, saya tengok. Kita cuba tak buat live. Ramai tanya bila nak buat live lagi, bila nak buat live lagi. Dengan tahap saya tak buat live, ada orang lain buat. Tiba-tiba dia pula ambil dan keluarkan dekat channel dia dulu. Seolah-olah jadi saya pula lambat. Di TikTok sudah berlaku sekarang itu. Belum officialnya ada, ini udah berkeliaran. Iya, itu Saya ketakutan. sekarang ni TikTok saya ceramah pagi, sekejap lagi dia orang dah masuk dekat dalam grup TikTok. Makanya saya Rasanya tadi baru ceramah ni. tapi saya tak tahu TikTok Ustaz tu yang mana yang real, karena Yang real Syamsul Debat. Yang real Syamsul Debat, that's why. foto profilnya yang mana tuh? Yang betul-betulnya inilah Syamsul Debat official yang ini. Nah, kalau ini Satu-satunya. foto profilnya itulah. Followersnya sudah ya itu. Tak ramai pun. Orang lain juta-juta lah. Tapi jujur ya, video gua tentang Ustaz semua di TikTok meletus gitu. Iya, enggak tahu, mungkin subscriber yang bawa dia ke dalam. Ada orang kalau dia nak follower dia ramai, dia nak subscriber dia ramai. Dalam TikTok hari-hari dia edit video daripada orang punya yang TikTok tu. Pendek masukkan dia punya. Ya. Dia masuk dia. Jangan risau, cepat naik. Dengan istiqomahnya dia tak ada kerja lain dia buat tu. Dia lagi tinggi daripada Syamsul Debat punya sini. Itu yang jadi pertanyaan buat gua. Maksud video gua juga kan. Kalau saya ndak jadi masalah, gua bilang Ustaz lu izin sama ustadznya dulu, jangan sampai ustadz saya yang disuruh yang mana minta izin dari saya tanpa ustadz gitu. Makanya biasa saya tegur, bang kalau bisa izin dulu, maksudnya sampaikan atau tag nama ustadz lah. Iya. Jangan saya pun tak ada. Mesej aja Iya. pun tak apa. Iya, ustadz ternyata welcome loh. Saya pikir dulu tidak, ustadz. Ada okey je. Iya. Malahan saya kadang tengok apa yang Andy react, tengok kan. Yang ini Andy boleh masuk ke ni, saya pula ambil masuk kat dalam saya punya balik. Iya kan? Ada gambar Andy dalamnya. Iya, selalu. Saya lihat. Tak ada masalah pun. Iya. Kadang-kadang saya pun tak perasan yang piece tu mungkin orang ni nampak yang ini yang menariknya, orang ni nampak ini menariknya, tapi dua-dua menarik. Saya sendiri pun tak perasan, saya cakap aja. Dan bila dah ada saya ambil, saya masukkan point. Dan biasanya saya akan huraikan lah caption tu, isu tu sebenarnya isu apa. Trademark. Dan saya kadang-kadang orang kena hati-hati. Dalam muka saya serius, sebenarnya niat ni nak bagi seseorang tu. Iya. Kalau saya kata, jadi terima kasih banyak atas ni, dan saya rasa bertuah sangat. Dia tu menyinggung gitu. Rasanya mikrofon ni sampai kat saya lah. Sebab lama sangat tu MC tu. Lepas tu dia gelap. Itu banyak gitu, apa nama istilahnya tu? Dia panggil cynical. Dia menyinggung apa tu? Dia menyindir gitu. Itu baru yang paling ketawa tu, kalau Andy tengok, yang baru sangat 2 hari lepas, 3 hari lepas. Oh, ada ke? Yang cawan yang dia bagi tu. Ada gelas dia bagi tu. Gelas kat mana ambil ni, saya kata. Gelas tu gambar bear tu, gambar beruang tu. Mana pernah pun Camah dapat cawan. Ni cawan siapa ke main ni? Ada. Dia tengok, ada mana dapat lah. Saya ketawa betul masa tu. Kau tengok ni kan. Sebab yang lucu dekat sini, saya pun tak pasal. Nanti tengok ada cawan yang dia bagi kat saya, bayangkan. Iya. Jadi Saya mana itu? Saya belum ini lihat itu sih. tak, saya ni jenis ceramah, saya akan ambil apa yang berlaku masa tu. Itu satu lagi. Spontan. Nah, itu juga bagus itu, Ustaz. Jadi bila suami balik, saya tengah cakap suami balik tu, dia tuang air. Orang tadi
Suami balik, tuang air. Oh, berarti Ustaz lihat itu tuang air. Jadi saya terus cakap dengan dia, tahu bukan sepatutnya saya nak buat cerita lain. Jadi dia Langsung ambil apa ni? Jadi bila suami balik, dia tuang air kan, tuang air. Saya kata, terdistract. Itu saya pandang. Saya pandang cawan tu. Itu antaranya lah yang kebanyakan orang tak buat lah. Saya ni jenis apa yang ada masa tu. Dan perjalanan apa yang berlaku. Tadi apa yang berlaku. Macam hari ni saya tengok kadang apa yang berlaku dekat dalam kapal terbang tadi. Apa yang tadi, macam malam ni nak ceramah kan, apa. Macam pagi tadi saya punya pisau cukur kena tahan. Selama ni saya naik flight tak pernah pun orang tahan pisau cukur saya. Pisau cukur, Malaysia kan. Dia keluarkan yang dia punya pisau saja. Batangnya bagi lagi. Maknanya bolehlah buat batang ni. Cuma jangan bawa pisau. Jadi apa maknanya pisau cukur tu kalau matanya tak ada? Gosok-gosok buang gatal aja kata. Itu masih terjadi tema nanti Ustaz. Tadi baru berlaku tadi. Saya tengah fikir tu nak olah macam mana. Ya udahlah Fik, Ustaz capek ini udah 1 jam ini. Ini sama dengan Ustaz ceramah ini. Tak apa, okey. Tapi sebab hari itu kan aku waktu ke Melaka. Ya, dia dari Malaysia dia Ustaz. Aku lihat ada Selasa berapa Julai itu. Terus ada Habib Zainal Abidin juga tuh di situ tuh. Di masjid apa sih yang besar di Melaka tuh yang Azim, Al-Azim. Ya, di situ. Benar waktu itu ada tadi ya? Ada, tapi hari-hari yang berbeza, tak sama dengan Habib tu. Oh, beda ya? Beda. Kalau masih di situ belum mau pulang atau mau apa gitu? Mau pulang dari Melaka. Tapi insya Allah kalau kita ke sana Ustaz masih ada maksudnya masa lah. InsyaAllah tak, sebab kalau saya syorkan tahun depan. Sebab tahun depan saya mungkin luluskan sikit jadual saya. Sebab dah mula rasa dah tua kan. Yang bestnya sebelum saya datang ke sini, dia cakap, Ustaz tak pergi jumpa ke? Dia orang Ustaz tak jumpa ke Ustaz punya yang ni, yang react Ustaz ni semua. InsyaAllah saya akan ke Indonesia ni, saya kata. Dan saya akan jumpa dia orang. Dia kata. Ni ada seorang sampaikan salam. Dia sampaikan salam, dia kata dia suka tengok tu. Dia suka tengok yang dia react tu kan. Betul juga ada. Orang yang suka dia itu ketawanya. Kalau Ustaz kan udah lucu ceramahnya, ditambah orang ini nih. Yang mula-mula sekali video yang Andy dapat yang mana satu? Yang mula sekali dapat. Sebenarnya yang teka-teki. Oh, teka-teki tu yang first kali. Iya, yang Ustaz pakai baju orange ke kuning orange itu. Sikit kan. Nah, di situ kan Ustaz di situ energik di situ. Semuanya mulai dari awal. Saya nonton setelah saya react kan, saya potong-potong react. Saya nonton original yang 1 jam lebih itu. Ternyata non-stop itu. Tapi untuk pengetahuan, saya ingat tak ada penceramah yang macam saya di segi. Pernahlah ada beberapa sahabat yang ceramah. Dia kata, susunlah jadual kita ceramah sama-sama. Pair lah. Saya bersusun. Kuliah subuh satu, kuliah duha satu, petang satu, malam satu. Dia kata, kau ingat aku macam kau? Dia marah saya. Sebab dia nak kalau nak ceramah satu hari satu saja. Saya pula macam tu sebab saya banyak. Saya akan, kalau tidak orang lain akan lambat sampai turn. Ustaz satu hari 3 atau 4. Yang kan Andy pun perasan kan live tu kadang sampai 3 live satu hari. Iya, kalau dilihat ini. Tapi saya berpikirnya begini Ustaz ini videonya sudah dibuat beberapa hari yang lalu. Memang tu actual. Saya berpikirnya sampai sekarang Ustaz. Saya berpikir Ustaz membuat itu 1 hari 1 ceramah. Itu pun 1 hari berceramah itu pasti lelah sekali Ustaz. Perjalanan. Dan satu lagi saya berani cakap, ada beberapa ceramah tertentu yang special occasion orang jemput saya, yang mana tak ada orang lain buat. Saya berceramah 4 jam non-stop. Berdiri. Nah, itu yang saya tak tahu itu karena tidak ada. Sebab video tak boleh nak rakam semua. Video tak boleh nak record semua sebab dia akan habis panas. Iya, yang nggak bisa. 4 jam saya ceramah dan dia cakap, Ustaz nak break ke? Tak payah. Tonton straight. 4 jam dan energi ni sama. Cuma kalau terperasan ada satu yang baru-baru ni ceramah di hospital, untuk hospital bahagia di Sungai Siput. Dia buat dekat Ipoh. Saya ceramah itu memang daripada 10 pagi
sampai 2 petang non-stop. Itu permintaan Ustaz atau Permintaan dia kata, Ustaz boleh break lah mana-mana. Dia kata tu, Ustaz boleh break sekejap, Ustaz sambung lah. Dan masalahnya saya tak break. Bila saya break, saya bimbang, saya potong momentum tu. Dan saya ceramah 4 jam non-stop beberapa occasion. Di Johor untuk satu grup company, saya ceramah 4 jam sebab ada staff yang mungkin akan dibuang, ada staff yang mungkin diturunkan makan, ada staff yang dikecilkan saiz organisasi. Saya bagi semangat supaya dia jangan putus asa. 4 jam. Tapi itu gimana maintain tu? Tak maintain energi. Tapi bila saya dah habis ceramah, saya sampai dalam kereta, alah. enggak, ini posisi kita duduk begini Ustaz. 1 jam aja Panas loh. bagaimana berdiri. Biasa kalau Ustaz saya lihat pindah sebelah sini kakinya lagi ke sini lagi. Kalau ceramah kan 1 Kalau jam. perasan, saya kalau ceramah di Masjid Surau, saya ceramah duduk, ada meja. Tak apa. Saya tak suka yang duduk kursi macam ni, meja kecil macam ni. Itu Samsul Bat tak suka. Samsul Bat tinggi, jadi dia duduk sofa tu macam menyangkung macam ni. Ya. Jadi saya selalu sebut, jadi kalau saya ceramah, saya mesti berdiri. Bila berdiri, energi dia berbeza. Sebenarnya kadang-kadang faktor tu, bila kita berdiri tu, energi cara kita bercakap. Ya. Lepas tu kita lebih ikhlas, kita bagi yang kita Cepat berekspresi gitu. Leluasa. Lebih leluasa. Ya. Betul. Dan sebenarnya memang dari segi impression muka saya ni, memang daripada dulu kawan-kawan saya cakap, kau kan kalau kau dengar muka-muka kau, dia marah saya. Saya bercakap tu, saya dengar muka sekali, tu dia marah tu. Ada ceramah Ustaz yang Ustaz nggak ngomong gini aja. Itu lihat Mr. Bean nggak? Dia nggak ngomong. Dia gini-gini aja. Itu gua udah mengerti yang dimaksud Ustaz itu apa. Contoh ingat tak? Ya. Yang terperanjat dengan dengkuran sendiri. Iya. Gue saya pernah alami itu Ustaz, karena saya juga ngorok gitu tidurnya. Tak, pagi tadi dia orang cakap dekat dalam flight, yang kawan yang sama flight dia kata, oh nasib baik tadi tidur lena. Jadi tak bukit sangat dia kata. Saya kata tu okey. Yang terperanjat tu, ada tak terperanjat? Tak ada. Ha okey, nasib baik. Kita tidur seorang, ada tak mana ni? Yang itu yang mahal sekali tu. Dan masalah bila saya buat macam tu, ramai yang gelak sebab betul. Sebab Memang dia kenyataan. Saya tertawa betul karena gue kan ngorok. Iya. Pernah pada scene mana tuh gue tuh. Wah, ada tak orang lain dengar kan? Iya kan nggak masuk akal kan, kita tidur ngorok. Ya orang lain yang dengar bukan kita. Ternyata bisa loh kita dengar. Kan bisa. Dan bila dengar kita terperanjat tu, maknanya teruk sangat dah tu. Itulah yang berlaku. Berarti Ustadz ini bisa membawakan semua ceramahnya dengan hal-hal yang simpel loh. Tapi memang kayaknya ini kan udah lama maksudnya. Dia pinter ngelihat ini lah apa sih? Maksudnya kan jadi bahan. Iya, apapun jadi bahan. Jadi bahan. Maksudnya jadi bahannya kenapa sampai ke ngorok-ngorok itu kepikiran gitu? Macam cerita yang Adi Putra tu. Iya. Betul. Bukan kata saya buat cerita tu. Oh, bukan diganti. Bukan, memang Kan betul. awalnya ini apa? Tak mula-mula Hadi siapa namanya? Memang betul, saya keluar daripada kedai makan tu, memang perempuan tu free hair. Sarawaki dia kata, nak ambil gambar boleh. Saya kata, tapi masa tu bukan saya yang cakap, tim saya yang cakap. Tak salah orang ke? Tak salah Adi Putra kan, rupanya gelak. Adi Putra. Oh, Adi Putra kan artis. iya, Mat Kilau. Kilau. Jadi saya itu betul-betul, cuma yang saya kata, yang saya tengok muka saya betul-betul tu saya tak faham lah. Tapi maksudnya ya. memang betul yang disebut Adi Putra tu. Cuma malam tu dia tag dia tulis, bukan Adi Putra, bukan Mat Kilau, bukan Samsul Yusof dia kata. Iya, awalnya tuh Samsul Yusof. Makna cerita tu pun bukan saya buat, memang cerita betul. Dan benda ni berlaku sekali lagi di airport Air Asia, di airport KLIA 2. Siapa lagi? Ada seorang perempuan ni, dia nampak kita orang satu grup tengah nak masuk bag luggage kan. Dia kata, habis ni ikut saya, dia bawa. Lepas tu rupanya perempuan ni, pramugari ni yang Air Asia punya staff ni, dia tolong sebab dia kenal saya. Dia kata, sebenarnya saya lama dah minat dengan. Lepas tu, ya ke? Lepas tu sekali lagi soalan tu staff saya tanya, tak salah orang ke? Datuk Adi Putra. Datuk Adi Putra lagi. Saya kata dah 2 orang. Saya cakap, betul tak kau dengar? Bukan aku tipu kan, saya cakap dengan staff saya.
Dia orang yang cakap. Jauh lah memang Dato' ada punya jauh. Tapi dia sebut, saya selalu dengar ceramah Datuk. So, bila masa begini, ceramah, dia tukar nama, terus tukar nama. Dia kenal Ustaz secara namanya mukanya, cuma nama yang selalu terngiang di Emang Adi kayak gitu? Putra. Seperti kayak gitu. Aku kan Iya, ada pernah seperti itu. kau nyebutnya memang Ustaz yang hebat. Tapi yang keluar lain itu aku kenal. Iya. Kayak sering aja. Tapi yang ramai juga, Ustaz TikTok atau Iya. Itu kalau itu memang tak tahu langsung. kalau itu gue lebih ini karena memang Ustaz tuh tinggi banget anunya di TikTok. Jadi nak menggambarkan, saya nak semua orang tahu. Yang pertama, dengan kita perkongsian kita hari ni lah kan. Yang pertama, kebanyakan kisah yang saya bawa bukan tujuan hanya sekadar nak bagi orang gelak, tapi itu adalah actual. Ya. Cerita yang benar. Yang kedua, apabila tentang isu konten yang sama, saya sendiri kalau boleh tak nak konten yang sama. Tapi itulah permintaannya daripada orang yang dengar secara live. Wah, terjawab akhirnya. Oh, inilah. Jadi sebenarnya bukan saya tak sedar. Bodohlah saya kalau saya makna hilang ingatan saya ni. Waktu Pam cakap benda yang sama lagi. Aku tak pernah cakap lah benda tu, hilang ingatan agaknya. Tapi sebenarnya tak saya sedar. Tapi dalam kalau orang dengar daripada mula sampai habis, banyak benda-benda lain. Cuma tinggal lagi ada main point tu kadang-kadang memang audience di tempat live tu dia memang nak dengar. Okay. Dan begitu juga kepada semua content reactor, saya mengalu-alukan dengan sepenuh hati saya. Sebab saya sendiri pun bukan saya punya apa yang saya sebut, semua Tuhan punya. Betul. Jadi kamu kalau nak react, nak ada kebaikan yang boleh disampaikan pada orang lain, go on. Jangan susah-susah hati, teruskan. Kalau ada rasa nak mesej saya, dipersilakan, tak ada masalah. Tapi di medium yang jelas, bukan medium yang permukaan. Ada seorang tu dia ikut saya, dia datang-datang ceramah, dia buka dia punya akaun TikTok dia, nama dia Samsul Debat. Lepas tu video dia semua Samsul Debat. Lepas tu dia masuk ceramah Samsul Debat. Jadi orang ingat tu. Tapi yang saya punya yang saya tunjuk tadi lah, yang tu saya punya akaun yang sebenar. Dan saya ucap terima kasih lah kepada siapa nama ni? Lupa lah. Fikri. Terima kasih banyak Fikri. Terima kasih pada Andy yang sudi hadir meluangkan masa hari ini. Ya, Ustaz. Ini adalah pertemuan yang berana, cuma tinggal lagi lepas ni saya cadang kita buat satu session. Sebab saya looking forward nak buat, kita akan buat satu bual bicara macam tu. Buat bicara yang saya pernah sebut dengan Andy. Ya. Buat bicara, kita akan buat live, kita akan cerita, kita bincang isu-isu. Mungkin kita buat dalam 2 minggu sekali, seminggu sekali kita bincang isu bola, isu bola. Ya, itu enak gitu. Ajak teman-teman kan? ini, ya. Pasal sukan, bola sepak, kenapa kita Malaysia, Indonesia mengau pun Asia saja sampai World Cup. Assalamualaikum. Apa pasal? Jadi kita kena bincang kan. Bincang untuk kemajuan kan. Enaknya Ustaz, bukan segala agama, motivasi, tapi olahraga juga bisa. Sport, apapun, berbau keluarga, mau? Boleh, tak ada masalah. Kita bincang semua tajuk. Mungkin minggu ni Andy busy set tajuk. Minggu ni kita bincang tentang suami isteri. Okey, kita bincang. Bisa kayak gitu Ustaz. Minggu depan pula kita bincang sukan. Macam mana sampai boleh mati dekat stadium tu. Guntur stadium kan. Contoh kita bincang lah. Mungkin sebenarnya itu bukan isu pertama. Di negara-negara lain pun pernah berlaku. Kenapa nak diheboh-hebohkan Indonesia pernah berlaku pun. Ya. Dan pun kita cerita tentang pembangunan, mungkin kita cerita tentang ekonomi ke, tak kisahlah cerita sikit kan. Cerita sikit macam mana, adakah ekonomi tu menjamin rakyat ni bahagia ke. Kita bincang, tak kisah. Open je. Jadi open lah Ustaz untuk kita berdiskusi. Iya, setidaknya yang di grup tahulah toh. Ustadz udah izinkan, malah Ustadz kasih kita ada apa istilahnya itu kah? Lesson. Apa? Ya kan masalahnya kan tergantung Ustadz, kita nanti ngumpul setiap minggu, Ustadznya lagi sibuk kan? InsyaAllah saya akan turun ke Indonesia lagi, kata dia. Saya akan turun lagi. Turun lagi kita minum-minum lah, makan-makan. Dan jarang lah orang yang datang bayar untuk orang yang apa. Jadi orang yang menyambut kena bayar. Ini kan nanti yang kemarin itu saya, Fikri, kayak ini. Tak semestinya di Jakarta. Iya. Tempat yang mudah kita bertemu. Maklum. Fikri memang asalnya mana? Fikri. Di Bogor, agak jauh dari sini. Bogor. Saya Sulawesi dan memang niatnya. Kalau ke Bandung? Ke Bandung. 4 jam.
Iya, Jauh, lebih jauh. hampir depan dengan ini. Masih jauh lagi. Tapi ada kereta cepat sih, tapi belum jadi. Iya. Nanti kan saya, Andy, Fikri, Bang Rey, siapa? Calon Jong, Iya, Calon John dengan siapa lagi? Bang Rey. Bang Rey. Nah, itu 4. Yang satu itu memang mereaksi apa nama Malaysia semua, Ustaz. Tapi masing-masing semua sudah mereaksi Ustaz kan? Cuman ya itu kemarin ada ketakutan di situ karena kasus saya Ustaz. Nah, kenapa mereka nggak mereaksi video Ustaz yang original? Karena mereka teman-teman saya itu berpikir Andy saja yang dapat izin. Nah, ini di sini terbuka nih, Ustaz mengizinkan gitu. Itu, ya clear. Iya, jadi aman. Oke, lah fix gitu tutup deh. Oke. Kasihan Ya, ada yang kasihan. menunggu itu. Siap. Ya sekali lagi terima kasih Ustaz ya Sama-sama. atas waktunya ini. Nanti kalau ada waktu lagi lah kita jumpa lagi Ustaz. Bagian Oke semua. standby, maaf nggak bisa baca komen atau chat